qué equipo estaba antes en el Granada? No, no me ha pasado nada, me ha pasado que me han llamado para contarme cosas asquerosas. Cada María. No me candela. Todo el día con eso en la boca. No, ¿esto quién era ahora? La has despertado de la siesta. ¿Cómo lo voy a despertar de la siesta? O sea, eso no duerme, Miñardo Santos, no sé, tío. Estará o estará en la calle o estará en su cuarto. ¿Cuántos años tiene? Yo 19 tengo ya. Si no fuera tan... Te lo juro, tengo una ganita. Le voy a decir de tú. Uy, qué rabia, hermano. ¿Qué vas a hacer ya ahora? ¿Qué vas a hacer la Innova? Parece que me he fumado. Acabo de llegar a casa. Pues si quiere, echarte. Si no, pues no. Yo la verdad es que vamos, esta gente juega a las 6, ¿sabes? Si te quieres coger las cocinas del fútbol y te vas y nos echamos nos echamos no tengo cabeza. Un cigarrito y un café. Soy yo.